Felly heddiw ni'n mynd i mynd trwy gyflym iawn gemau sydd gyda fersiynau Cymraeg. Felly y gêm cyntaf ni'n edrych ar yw Destructivator 2. Felly, chi'n gweld 4.79 gêm rhad iawn a gwerth pob ceiniog. Mae boi Pug Fugly Games, mae'n boi lleol o Coedion, so bendant werth cyfnogi. Chi'n gallu gweld yn syth mae y graffeg a y style yma'n hyfryd. Unrhyw beth ti'n meddwl o, achos ti di chwarae fe lot o oriau hefyd. Mae'n... yeah, mae'n good. Well, rwy'n hoffi'r game, it's really good. Mae'n just classic, like, bullet hell, side-scroller, shooter game. Mae'n gwych, mae'n challenging. Mae'n galed, mae'n really ond mae'n really hwyl. Ti just, pob tro ti'n marw yn y game, just eisiau neud nôl mewn a trio fe. Right, dweud, un o'r pethau dwi'n credu sy'n really gwerthu'r gêm yma ar wahân i'r steil y celf, achos mae hwnna'n prydferth iawn, yw... Mae'n mor neis. Yw'r backgrounds hwnna. Fi'n gwybod, mae'n lyflu yn dyw e. Hwnna yw genre fi a jyst eisiau neidio mewn i'r gêm, ti'n gwybod? Mae'n jyst mor lyflu. Ond mae y cerddoriaeth cefndirol, dyna sy'n cadw pobl. Os chi'n cael, dyma reol gemau retro a'r stael retro yma, mae'n iawn i cael gêm sy'n really anodd fel hwn. Ond, os chi yn, mae rhaid cael cerddoriaeth anhygoel i cadw chi mynd nôl. Os chi'n edrych ar y goreon fel Streets of Rage, y holl gemau Sega Mega Drive, NES, yn y style platform yma, dyna, mae'r goreon i gyd gyda soundtracks, a fi'n credu mae hwn cystal â soundtracks, y classic soundtracks y gemau retro 8-bit a 16-bit. So, byddwn ni'n rhoi 5 ser allan o 5 i Chris. Fi'n gwybod mae fe'n datblygwyr, dyn sydd wedi datblygu popeth. Mae wedi gwneud job ffantastig. A chi'n gallu chwarae fe yn Cymraeg, felly chwarae teg i fe. Ni'n mynd i brysio ymlaen nawr i'r un nesaf. Felly... Pwy oedd gwneud yr translations yna? Boi, mor dalentog, ond fi ddim yn cofio ei enw fe. Meddwl mae'n ar y sgrin rhywle fan hyn, ydy e? Pair. Fi'n mynd yn coch. O dan ti! Sneb o dan fi. Right, nawn ni symud nawr i gêm arall, Move. Felly Antic Kev y Kevin Ho sydd wedi creu hwn a Mocky Mode. Mae'r gêm yma yn lliwgar iawn. Dwi'n cymharu fe gyda gêm sy'n Mae'r style y gêm just yn neidio mas fel gêm sy'n addas iawn i plant bach, ond eto mae oedolion yn gallu hoffi'r elfen o sgil a chi angen. Mae'r gêm yn syml iawn. Ni wedi chwarae hwn ar stream o'r blaen. Chi just yn hyrdio gwartheg i gwair. Fel, byrn o gwair. Dyna fe. Ond chi angen neud hwnna mewn amser. Os chi'n curo'ch amser gorau, chi'n cael ser. Chi'n curo amseroedd gwahanol, chi'n cael ser gwahanol. Rwy'n caru'r steil celf y game. Mae'n just edrych mor neis. Edrych o hwnna. Ydy. Mae'n mor prydferth. Ydy. Chi'n gallu gweld. Mae'n lyflu. Mae'r cerddoriaeth yn eitha neis a cute. So fe mor dda Destructivator 2 a gyda'r naws yna, ond mae hwn angen bod yn fwy fel neis i plant a hapus a cyfeillgar, felly mae'n gwahanol. Mae'r tarw yna, hyd yn oed pan mae'r tarw yna dod ar ôl chi, gyda'r cerddoriaeth cefndirol yma, chi ddim yn poeni, chi'n mynd yn rwystredig, ond mae hwn yn gêm syml iawn, ond gyda faint mor neis mae'n edrych, mae fe'n werth chwarae, a mae fe am ddim. Mae fe am ddim, Mae'n am ddim nawr? Ydy. Oh, wow. Felly,
O rhaid ni prynu fe o'r blaen. Na, ges i, achos nes i cyfieithu fe, ges i allweddi am ddim, felly, achos hynny, ond fi'n credu ar rhyw pwynt o'ch chi gorfod talu amdano fe. Ddim lot. Ond rhywun, like, couple o bunnoedd, oedd e'n gwerth, achos mae'r gwaith mae'r datblygwyr yn neud. Sa'n... un peth byddwn ni yn dweud yw bod mae Steam ddim yn adnabod Cymraeg fel un o ieithoedd, felly mae oedd rhaid dweud wrth Chris Pugfugly Games a Kevin o Mocky Mode i roi fan hyn, achos mae'n dweud now in Welsh, Swedish, Norwegian and Chinese. Wel, os o'ch chi ddim wedi darllen hwnna, be chi ddim yn gwybod i chwilio. Felly, mae hwnna'n dyna'r prif reswm am creu y fideos fel hwn, so chi'n ymwybodol o'r gêm. Felly, symud ymlaen nawr i'r gêm nesa, sef Alto's Odyssey a Alto's Adventure. Dwi wedi chwarae'r gêm yma. Mae fe'n gêm... Mae yna thema gyda'r fath o gemau sy'n gyda cyfieithiadau Cymraeg o ran y rhaid ni'n trafod heddiw, a maen nhw rai chi'n gallu ymlacu... Wel, mae'r gêm cyntaf, chi'n gallu mynd yn rwystredig, so chi ddim yn gallu ymlacio yn seithi pobl yn y pen, ond mae'r doi gêm yma, chi'n gallu Alto's Adventure a Alto's Odyssey. Mae'r steil yn lyflu, ond mae fe'n gêm chi'n gallu... Os chi ddim eisiau gorfod meddwl gomod, mae fe bach o fel meditation chwarae'r gêm, achos chi ond yn gorfod clicio y llygoden, bwtwm y llygoden, i wneud y naid. So literally... Rwy'n fi'n lawrlwyth o gêm hyn, ddoi? Na. Ar y ffôn, literally, rwy'n fi'n ar y Google Play Store, edrych ar games i lawrlwyth. I was like, hwnna'n edrych fel game pretty, kind of like, mae'n edrych little bit fel Line Rider. Oedd ti'n gwybod o'ch chi'n gallu chwarae fe yn Gymraeg? Na. Dyna ni. Ewch i'ch opsiynau a chwarae fe. Rwy'n dechrau fe. Na, mae fe'n un o'r gemau neu chi'n caethu fe, addictive dros ben, felly, ond os ti'n cyfuno'r cerddoriaeth a'r art style, chi literally yn... Fi'n gweld fel rhywbeth fel yoga mewn ffordd, ond i'r meddwl, lle chi'n jyst yn chwarae yn y zone yna, chi'n dianc i'r bydoedd prydferth Alto. 2015, hwnna'n cool. So 7 mlwydd, ond fi ddim yn teimlo mae digon o bobl yn gwybod am y gêm yma, felly dwi eisiau blwyddio i bawb i chwarae'r gêm yna. Felly, ni'n symud ymlaen nawr i y gêm... Dwi'n credu... Wel, mae dy fi fwy o... mae dy fi fwy o cysylltiad i'r gêm yma mwy nag unrhyw gêm arall. Achos mae'r gêm yma yn gêm enfawr. A na i just esbonio. Oedd y gêm yma rhywbeth fel 32,000 o eiriau i lleoleiddio. Felly, oedd hwnna'n haf cyfan fi wedi roi i wneud y lleoleiddiad Cymraeg y gêm yma. Ond, mae yna adegau pam chi gyda tasg mor fawr o hynny a chi mynd yn fed up a rwystredig a meddwl pryd mae'n mynd i gorffen. A wedyn chi'n cael bit arall. Mae yna diweddariad ar y Switch. Mae Switch release. Wyt ti'n gallu just neud tipyn... A ti'n fel, okay, fine. Ond, fi ddim yn cwyno achos gallu chwarae trwy'r gêm cyfan yma wedi bod gymaint o hwyl. Fi'n credu... Mae gymaint o styles gwahanol. Sorry, fi ddim yn cael y geiriau allan. Mae gymaint o styliau gwahanol o chwarae'r gêm yma gyda'r cymeriadau gwahanol. Fi'n credu dyna yw prif cryfder y gêm yma. Mae wedi mynd mewn yn ddwfn iawn i mecanwaith y gêm a'r actual mecanwaith chwarae'r gêm. Oedd gyda fe dice code yn lle Discord, oedd e'n mynd at pobl oedd yn arbenigo neu'n fans mawr o roguelike gemau fel hyn, a wedi gofyn beth
beth maen nhw'n credu, a chi'n gallu gweld mae lot o mewnbwn a lot o waith di mynd mewn i hwn. A fi jyst yn balch iawn o'n ni'n gallu cyfrannu at wneud y lleoliaddiad Cymraeg. Ond na, mae na yn ddiweddar. So, chi'n gallu chwarae hwn ar Steam. Mae fe'n 11.39. Mae gyda ni crysau T trwy Weird Triangle chi'n gallu prynu os oes diddordeb ydych chi. Yep. Dungeon y dis, a mae fe gyda'r geiriau Cymraeg am pob cymeriad y pethau. Ond, mae'r gêm yma'n ffantastig, a fi ddim fel arfer yn treulio lot o oriau ar unrhyw gêm achos fi'n colli canolbwyntio, ond dwi'n gallu cyfaddau fi wedi rhoi 120 awr mewn i'r gêm yma. 120, 120 o oriau. Mae jyst yn un o'r things yna lle chi'n mynd yn rwystredig achos chi'n colli rediad, ond achos mae pob rediad tua hanner awr, chi'n mynd nôl a wneud mwy a mwy. Ti'n fel ar Netflix, lle chi gyda cyfres, a chi just yn cario ymlaen, a binge. O'n i'n binge chwarae'r gêm yma, felly, fi ddim actually di trafod beth yw'r gêm am, felly, dylen ni actually esbonio fe. So, be mae'n dweud? So, chi'n mynd mewn i'r gêm a chi'n cymeriad, ond unwaith chi'n mynd mewn i'r dungeon yma, chi'n troi mewn i dis. A mae'r dungeon yn troi mewn i rhyw fath o game show, so cystadleuaeth sioe gemau. A person sydd yn redeg y sioe yma yw Boneddigas Luck, so Lady Luck. A chi'n gallu, mae'r cymeriadau gwahanol gyda gwahanol steiliau o chwarae. Chi gyda'r lleidr, dyfeisiwr, ryfelwr, cellweiriwr, y jester, a'r gwrach. Mae llawer o bobl yn cysau'r gwrach, achos mae'r gwrach yn anodd o ran sut chi chwarae fe. Ond byddwn ni ddim yn... Mae gemau dis i fi, byddwn ni ddim yn meddwl gall gêm dis bod mor ddiddorol, ond rhywsut mae Terry Kavanagh wedi llwyddo i wneud e gyda'r gêm yma ar gwahanol steil, so... Sorry, fi'n credu neu gadle fyna, ond byddwn ni yn dweud, os oes diddordeb ydych chi gwybod mwy am y gemau ni newydd trafod, ewch i'n sianel Twitch yn chwarae. Mae rai nhw ar hwnna dan y clips a'r fideos, neu ewch i'r YouTube yn chwarae. Ni wedi wneud fideos o'r gemau yma, a weithiau rediadau cyfan o'r gemau. Gosh, mae rhaid i fi ychwanegu rai, achos mae'n dal fyny gyda'r Twitch a'r YouTube a roi nhw ar, ond mae nhw rhwng y ddoi, chi'n gallu gweld casgliad, o ran mae nhw i gyd fan hyn rhywle. Dyna'r prif gemau swyddogol. Chi'n gallu chwarae yn Gymraeg, a os chi'n... mae nhw, ac hefyd mae yna gemau Wales Interactive, y 3 gêm arswyd, sef Enaid Coll. Enaid Coll. Enaid Coll. Peidiwch cnocio dwywaith, Don't Knock Twice, a Made of Scare. Nawn ni wneud fideo arall am ROM hacks Gymraeg, ond am nawr, nawn ni gael lef fyna. Owain, oes gyda chi ffefryn? Fi ddim yn rhoi chi ar y spot o'r gemau yna? Wel, fel rwyf fi'n dweud yn y fideo diwethaf, neu fideo nesaf, os ti heb di gweld eto, Made of Scare. Okay. I fi, Dungeon y Dis. Mae croeso chi prynu crysau ti Dungeon y Dis hefyd trwy Weird Triangle. Just ewch chi... Wel, mae'n o link. Ar y Twitch channel ni. Okay. So, os chi'n mynd i channel ni, chi'n mynd i channel, chi'n mynd lawr i... Yn siŵr bod hwnna ddim yn dechrau. Mynd i About, a wedyn chi'n mynd lawr, a chi'n gallu gweld, wow! Wow, Shop Weird Triangle! Crysau ti Cymraeg swyddogol Dungeon y Dis.
mae dy fi un o bob un, achos fi'n methu stopio fy hun. Ond mae yna rai, os chi eisiau fel anreg i plant hefyd, y stael yna, maen nhw gyd gyda'r cymeriadau, mae'n esbonio enw'r cymeriad, a mae'n neis. Maen nhw gyd o safon uchel. Dyna ni bod nhw'n gwisgo fe heddiw, ond dyna chi. Gwerth edrych ar. Anyway, dyna ni am heddiw. Hefyd, go on. Mae Minecraft mewn Cymraeg hefyd. Ti'n gallu chwarae hwnna? Minecraft, ie. Yeah. Os chi'n mynd i Discord ni hefyd, mae yna pobl sydd gyda Discord ei hunain a sydd eisiau dechrau sefydlu server Cymraeg. Felly mae hwnna rhywbeth sydd ar y gweill. Os chi eisiau gwybod mwy amdano fe, ewch i'n Discord a chi'n gallu trafod ffeindio mwy o wybodaeth am y cyfleoedd hynny. So am nawr, nawn ni dweud hwyl fawr a gwelch chi yn y fideo nesaf. Hwyl!